ciao anna guarda che ti faccio vedere guarda chi c'è qui ciao ricky ciao ricky come stai ricky ciao ciao ricky come stai ciao ricky ciao ma che bel cane ciao ciao che bel cane hai visto ricky cosa fa abbaglia sta abbagliando e adesso andiamo a vedere anche la tana ciao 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 e anche la nonna ciao anna e adesso andiamo a vedere anche la nonna bruna di ciao alla alla non c'è devi solo dire ciao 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 stella ci vediamo presto ciao sayuri ciao anna